Yan. Kama. Labanos musdasya. Yan. Tulapay. Anong plano dito kung mabili na? Labanos musdasya. Bakit gawin bukas na yun? Nice! Labanos musdasya. I love it. At saka meron pa. At saka meron. Sibuyas. At saka meron pa. Kakaika ko. Diba? Hindi musdasya ha, muskako. At saka meron pa. Labanos musdada. Mama. Si Tata. Mama Aka. Eh. Si Baba Aka. Hi, Kubo. Kahit Baba Aka. Ala! Eh, si Tata. Labanos. Ayun. May bola-bola pa. Na. Oh. Yung mga bola-bola mo, niluluto mo. At saka laoya. Ay! Kinain ni Dada. Kaya tayo. Bola-bola. Tae. Ay! Ay! Ano pa? Sinong kumain na tayo? Si Bata. Bata Rolly. Bata, batuta. Bulilit. Ang fire tribing. Si Jollibee. Si Jollibee. Wala naman, ayun. Ayun. Ganyan ka noon nak kahit Dunkin. Anong ino-order mo kay Jollibee? Chicken. Ano Ano pa? pa? Lala. Ayun. Chicken with gravy? Ketchup. Ketchup. Eh, French fries. French fries. And Buto! Yun yung bubo. Yun yung Ay, bubo. kubo. Kubo dati. Bahay, kubo, kahit munti, halaman buo, ay sari-sari, at nagtayo, Yes. at paligid. Patani. Gundol. Katola, Kala. At saka meron pa. tapos Lola Bing, Ako na kay-inject yan. Sibuyas. Lola Pai, Lola Pai, Ako na. Nababustos, Papa Bing, Ano daw? Nababustos, Lola Glo, Sumiliglis Mama Aka. Eh, ba't wala si Manang Colin? Andun siya sa labas ng kwan. Ay, kubo. Lola D. Lola Dick. Lola Dick. Lola Dus. Kakay. Sinanene Dus. Ako. San si Kako? Lola Dus. Lola Glo. Ay! Ay,
Lulilip, lalagyo. Ay! Lulilip, lalagyo. Ay! Lulilip, lalagyo. Musda siya. Kau, lolagyo. Ay, ako lolaglo. Kau, lolagyo. Oh, kau? Kau? Kau, Ikaw. Ako. Labanos, mus, lolaglo. Ganon. Ay, restaurant. Dito yung nata. Paninterya. Ay, kaya kau si Papa Apa. Kalabaw Ay, ako. papa-asa. Ay, nga po. Kalabaw Boy, ako. balay di dyan, nagdakit di dyan. Nagpintas. Ano pa yung... Punta kayo sa bahay mo. Opo. Madiktikas lang isa. Bakit yung bahay mo? Bahay mo. Yung bahay mo? Tatlo ba? Mo. Malaki yung bahay ni Dasha?